Galawin mo lang na. Oh! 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 Ah! Huli! Oh! Idol! Huli kagad! Wala natin to. Small kasi. Maliit. Wala natin. 1, 2, 3, 4. Uno! Uno! Nakahuli na, idol! Ayan to. Ayan na. Ayan na. Idol. Huli tayo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Oh, cinco mga idol. Seis, siete, ocho. Pakala natin ba? Maliit mga idol. Ayan mga idol, maliit yan. Uno, dos, dos. Nahuli na tayo na. Putlas pa lang yan mga idol. Ayan na, ang laki. Ayan o. Yun. Oh. ER Sansi. Ibang kulay ito mga idol. Blue. Blue fish mga idol. Ay, iba to. Ayan o, blue yung kulay niya. Blue ang kulay. Yung kanina red. Ito blue naman. This is blue. A while is red. Ayan mga idol. And the color is blue. Ayan mga idol. Ayan. Thank you kay Bonifacio Ladica, Antonio Carlos da Silva. Ayan mga idol. Where are you from, sir? Please comment. Oh, one pa lang nakahuli na kaagad mga idol. Ayan o.